Ainsi, dans le nom de Jésus-Christ, mo anvi dir twa mersi. Mersi pou to prezans. Mersi pou lansegnman de ta parol, Segner, ki pou ekler nou, ki permet nou konpran bann gran profonder de to parol. Mo loue twa. Afin, Segner, notre Dieu, lorski, Segner, nou port bann fri, laglwar li revenir a to tousel, Segner. Dans le nom de Jésus. Amen. Mersi, Segner. Alor, se matin, mo pou repran le mem text ki mo ti pran la dernie fwa, me autre chose quand même. Alor, mo ti get la fwa dernier, kouma le kado ki bann la propoz pou donn a selwi ki touy Goliath, ti enn imans kado. E nou trouve ki David pa'nn gagn akoz sa kado la. Me sa kado la donn enn signal for, se ki laper, la densite de per ki ti existe dan le kan d'Israël, e se set per ki David ki ti pe fer. Ti get sa la fwa dernier. E dan se mem konba, ena enn lot zafer ki mo remarke e ki vreman interesan. Mo pou lir apartir di verse 8. Voilà. 1 Samuel 17, le verset 8, voilà. Le Philistin s'arrêta et s'adressa aux troupes d'Israël, rentrées en bataille. Il leur cria : « Pourquoi sortez-vous pour vous ranger en bataille ? Ne suis-je pas le Philistin et n'êtes-vous pas des esclaves de Saül ? Choisissez un homme qui descend contre moi. S'il peut me battre et qu'il me tue, nous vous serons assujettis. Mais si je l'emporte sur lui et que je le tue, vous nous serez assujettis et vous nous servirez. » C'est le challenge ki lans Goliath à l'armée de Dieu. Donn mwa enn om, mo lager ar li, si mo bat li, zot vinn mo esklav, e si li bat mwa, nou vinn zot esklav. Voilà enpe le challenge ki Goliath inn lanse. Bon. Mo pou reponn a enn kestion ki mo vreman garanti, ki trot dan latet de boukou kretien dan lemond. Pa zis a Moris, me lemond antie, laplipar de bann zanfan de Die, ena sa kestion la dan latet, me selman personn pa oz poz kestion la pou ne pa et anbarase kanmem. Mo pou poz sa kestion la, mwa, mo pou ekler, petet pa tou laspe de sa kestion la, me omwin enn aspe ladan ki nou pou get sa se matin. Ena enn santiman ki etabli parmi bann krwayan, se lafwa pa tro marse dan sertin ka. Pa dan sertin ka, me petet nou gagn enn oubien de viktwar par lafwa, me laplipar ditan non, pa marse. Nou aprann lakonfesion, ena boukou prinsip de Die, hein, la konfesion, sa osi pa marse. Nou aprann ena lalouanz, enn ta lezot prinsip de Die ki nou kone marse. Kan nou finn aplik sa, li pa finn vreman marse. Si nou enn tigit onet ar noumem, nou trouv sa kestion la, nou deza poz li, nou ankor ena dan nou latet, e nou ti a kontan kikenn explik nou sa. Alor, se matin, ou dan bon plas pou ekout lexplikasion poukwa sa bann zafer la pa finn marse. Bon. Zot kone lafwa, bon, explik sa enn lot fason. Explik sa enn lot fason. Zot kone ant genuine, kiksoz ki genuine, ki vre, ki reel, ki genuine, ek larelizion, enn finn marz ki demark sa. Enn bien, bien finn marz ki demark sa. Ninport ki zafer kapav baskil dan larelizion san mem nou remarke. Me enn bon prinsip, hein, kapav baskil dan larelizion san mem ki nou remarke. Bon, je veux dire, bon, de dimans an avan oubien enn dimans an avan, ena lalign de demarkasion ki bizin vini. E elabor sa enn bon kantite se zour. Mo pou dir se matin, lafwa ki laplipar bann kretien, mo dir bien laplipar, pa met tou, mo dir laplipar bann kretien servi ou manifeste ou prezante, ena enn tinte de relizion. Ena enn tinte de relizion. Se sa landikap. Mo bien klerman, se sa landikap. Lakonfesion nou fer, wi, li lor Facebook, bann quotes ki nou fer, enn post, bann deklarasion ki nou fer verbalman, enn vizavi de lot. Defwa donn nou enn bon etiket kretien, bon, nou konfes enn bon zafer, me mo montre ki ena enn tinte de relizion ladan. Donk, separ sa ti degre relizion la ladan avek lekleraz de laparol de Die. Mo krwar nou pe konpran kot nou vinn. Se matin, si mo bizin donn enn tit a se mesaz, mo apel sa trust, konfians. Konfians dan Die. Tou kretien dan lemond ena konfians dan Die. Demann sa ninport ki kretien dan lemond. Me es vre li ena konfians dan Die? Kouma bizin ena li? Oubien enn tigit relizie, avek enn mindset relizie dedan? Koumsa nou met. La, mo pou enimer enn zafer ki David inn fer. David enn zenn om, mo pran zot lafwa dernie, se enn zenn om, mwin de 20 an, petet enn pe plis de 20 an, me tre zenn, sa lepok la. Tann mwa bien. Li pe asiste enn lager ki enn larme sipoze fer. Se pa enn zafer mins ki li pe fer la, hein. Goliath propoze, donn mwa enn om. Si mo vink li, zot vinn esklav, vedir sa enn om la reprezant larme d'Izrael. E si mwa ki reprezant larme Filistin, Goliath, mo pe koze la, si zot vink mwa, zot touy mwa, tou Filistin pou servi zot, pou vinn zot esklav. Goliath pe pran sarz d'enn larme. E David relev sa defi la, li asiste enn lager ki enn larme sipoze fer. Aster de la, mo ariv konpran, mo dir, Segner, mo anvi konpran ki kantite degre David ena konfians dan twa. Pou asiste enn lager ki enn larme sipoze fer. Li bizin enn konfians extraordiner ki li pe asiste enn lager ki enn larme sipoze fer. Mersi, Segner. Eski nou, nou konfians dan Die, li a sa nivo la? Mo pa tro krwar. Parski nou napa plan A, plan B, plan C. Ki arive si? Mo konfians dan Die, wi, me ki arive si nou fer lopsion B, nou fer lopsion C? Konfians la, li pa a sa dimansion la. Konfians la, li relizie. Konfians la, li ena enn tint relizie ar li. E se sa landikap. Si nou gagn sa konfians kouma sa konfians David fer la, li pre asiste enn lager ki enn larme sipoze fer, e fer li tousel, la mo dir, wi. Enn konfians extraordiner. Enn konfians extraordiner. E sa enn bon. Se sa konfians la ki Bondie pe atann nou de nou. A sa nivo la. Bon, nou al enn tigit pli lwin. Mo pas mo letan pou konpran kouma Bondie opere, kouma Bondie li, li opere. Dan ki dimansion li opere, pou mo kapav konpran sa issue, eski mo konfians li pa enn tipe relizie, oubien mo konfians li genuine. Mo pou get sa. Nou get se verse de Mark 11, 22. Mark 11, 22. La kot finn modi enn figie, figie la inn sek, et cetera. Zot vinn, zot kapav fer parey. Si to ena lafwa de Die, salut ce mont, ena lafwa de Die. E so vre tradiksion, nou dir, si to ena lafwa, pardon, si lui ce mont, li dir koumsa, si to ena lafwa an Die. E anfet, so vre tradiksion, se, si to ena lafwa de Die. Lafwa ki Bondie ena. Si to ena lafwa ki Bondie ena, to kapav fer sa zafer. Mem fer montagn transporte, et cetera. Kouma li pe explike dan sa pasaz. Enn diferans. Gagn lafwa ki Bondie ena. Lafwa an Die, se enn lot zafer, me lafwa ki Bondie ena, se enn lot zafer. Bon. Les nou bros enn tablo, enpe profon, konsernan kouma Bondie azir limem. Ki kalite trust li ena, ki kalite konfians li ena, ki kalite lafwa li ena. Azordi Bondie pena lafwa relizie. Pena lafwa relizie. E par kont, nou, nou ena lafwa, malerezman, pou et fran e vre e onet, ena enn tint relizie ladan. Nou konfese, nou post, nou fer whatever, nou deklare laparol de Die. Ena enn ti degre relizie la. Se sa ki anpes lafwa vreman avanse. Mo pran avek Moiz, ki alepok, kan li pe kit pale Faraon, li enn fizitif, parski li komet enn krim, li pe ale. E lavi o pale inn vinn aseter, li pe gravi. Pou enn dimoun kit pale la e ale, parski li nepli kapav viv la. Li viv la 40 an. Mintnan, set om ki enn mertrie, ki enn fizitif, li al viv 40 an lavi sosial, zis apre. Lavi sosial, nou dir marye, madam, zanfan, travay, li konn zis sa. Li pa konn nanye lor larelizion, li pa konn Bondie lamem la. Parski dan Lezip, li pa aprann Bondie. Li pena okenn lapel, non, li ena lapel depi nesans, me li pa kone, li pa okouran de sa. Nanye pa ankor devlope, li ena 40 an. Li al viv 40 an lavi sosial. Papa, mari, travayer, et cetera, et cetera. Li viv 40 an lavi sosial. Me se laba kot so boper ki li al aprann Zeova Die. Parski so boper sa ki finn later. Laba li al aprann tou seki apel Zeova Die, li al aprann tou zafer de lalwa zwif. Li al aprann tousala avek so boper. Setadir bien pli tar ki li aprann. Bien. Me Die, li, deki li ne, deki li finn pran nesans, oubien mem avan, so nesans, kouma nou kone, Die trouv dan li enn ekriven pou konfie li le sink gran liv de Labib, ki apel le Torah, de la Genèse à l'Évidence. Ki zordi, bann Zwif brandi avoir le Torah, le liv de lalwa. Donk, atann enn ti moman, esey konpran ki kalite konfians Bondie ena e ki kalite lafwa Bondie ena. Kan Mark 11, 22 dir mwa, ena lafwa de Die, me pa pou dir lafwa an Die, kouma nou dir, lafwa de Die, ki kalite lafwa sa? Enn fizitif, enn boug krintif, enn boug ki pe viv sosialman kouma tou dimoun, et imin normal, pe elev so zanfan. Die trouv dan li enn ekriven. Ou trouve ki sa konfians Bondie ena dan Moiz la, se pa lamem konfians ki nou ena dan Die. Non. Malerezman, nou konfians dan Die, li tinte de relizion. Li a little bit religious. Se sa ki anpes li marse. Se sa ki anpes lafwa marse dan lavi de boukou kretien. Enn ti relizie la. Se enn konfians, mo tablo de Die la. Mersi Die. Li parey pou Pol. Pol, se enn relizie. Se enn boug ki li komet boukou krim, li touy boukou dimoun, enn serial killer. Me selman Die trouv dan li enn ekriven ki ekrir le Nouveau Testament. Nou bizin realize ki, kan Pol ti lib, li ti enn preacher, lib, li prese. Me kan li dan prizon, li ekrir. Dan lavi pli difisil, se dan prizon, e la, li vinn enn writer, li vinn enn ekriven, li ekrir le Nouveau Testament, 13 ou 11 ou 13. Right? Ki mo anvi dir, kouma Bondie gid lezom? Ou kapav, li enn mertrie, li pe poursas bann kretien. Li ena enn gro dan, kouma kreol dir, kont lev de Die. Li extra relizie, extra relizie. Li pe fer bann krim ki pa bizin. E dan set om, Die trouv enn ekriven du Nouveau Testament. Alors, quelle est cette foi de Dieu? Quelle est cette confiance ki Bondie ena? Eski li parey zordi, mwa, kan mo dir koumsa, mo ena konfians an Die? Enn relizie, me Die non. Mersi Zezi. Zot imazinn zot ki le zour Adam e Ev inn site, tou inn baskile. Tou le plan de Die inn baskile. Zot imazinn zot kouma Bondie inn kre later, li donn sa Adam e Ev pou fer enn zenerasion ki pa pou ena lamor, ki pou viv eternelman. Tou le plan de Die anba lao, sa, tou le plan de Die. Mo ti pou dir avek Bondie, li tom dan enn sitiasion kot pa kone ki pou fer la. Parski, eski li ti okouran sa avan li fer sa? Wi, li ti okouran. Li ti kone sa pou ariv koumsa. Li ena enn plan bien, bien prepare, bien avan. Nou pa aprann Bondie nanye. Me divan set sitiasion, kan mo lir Lazenez sapit 3, verse 15, Bondie dir, mo pou invers sa tandans. Enn zour, mo pou invers sa. Segner, mo avoy enn deziem Adam pou repar dezas ki premie Adam finn fer. Nou konn inpe listwar de Labib dan sa direksion. Me mwa, seki interes mwa, se plis ki sa. Segner, ki to konfians dan lom? Lom ki fek trair li, lom ki kre karbonn kopi, lom ki kre a limaz de Die, e ena zis de, pena boukou, ena zis de Adam e Ev. Traizon la pas ant de dimoun. Me kan ena milion dimoun, kouma to fer sa? Ki konfians to ena dan lom? Pou dir enn zenerasion inpe lwintin, kouma nou kone, listwar de Zezi Kris, li boukou pli lwin. Inpe lwintin, kan lemond pou bien, bien dan pese, bien anvi tou bann lavi anba lao, a se moman la, to pou repar sa. A se moman la, to pou repar sa. Si, a se moman la, ou repar. Ou pou invers tandans. E mwa, seki interes mwa, sa nou fer aprann, seki, kouma Bondie so konfians pou fer lom ankor konfians. Parski nou realize ki Zezi Kris, se enn om 100% om. Eski Zezi Kris ti tante pou kokin? Si. Eski Zezi Kris ti tante pou ladilter? Si, li ti tante, pa fer. Parski li, mwa, li tante sanblab a tou so bann frer. Li parey kouma nou. Om, konpletman om. Anmemtan, ti Die. Me konpletman 100% om. Get ena plas kot li pa mem kone, kot li met larzan, li pa kone. Pa kone. Bann la vinn donn li linformasion, ena sink dipin, de pwason, enn garson, ena, li pa kone. Li pa le Tout-Puissant la. Non, non, li pa le Tout-Puissant la. Li om. Zezi Kris mintnan, ti ena tou drwa fayir, tou drwa fayir. Leplan ki li vinn fer, li ti kapav fayir. Akoz sa, Satan, li esey enn tantativ, oubien de tantativ, pou esey degringol Zezi Kris. Li ti eseye. Parski li ti kone ki Zezi Kris kapav fayir. Kapav fayir. Potansiel pou fayir ti existe. Lekris ti kapav fayir. Mintnan, ki plan Bondie ti fer apre, sa mo pa kone. Me li ti kapav fayir. Li ti om a 100%. Mintnan, kouma se fer ki Die ena enn konfians absoli, ki sa segon Adam li avoye la, ki Zezi Kris om, pou refer letravay ki Adam perdi, pou rekonstrir seki Adam perdi, pou ratrap seki Adam inn perdi e ki lediab inn aras a Die, se zanfan, lemond, et cetera. Kouma Die ena, vwala. Eski sa konfians ki Die ena la, eski nou, nou konfians dan li zordi, li parey? Non. Swa onet, li pa parey. Si li ti parey, boukou zafer ti pou marse. Non, li pa parey. Pou trouv David aster enn lager ki enn larme sipoze fer. Mintnan, larme Izrael, se pa ninport ki, hein. Se bann skilled soldier, kouma ti dir lafwa deryer, se bann zo. Saül pa'nn rekrit bann labourer pou dan so larme. Non, li rekrit solda. Enn solda antrene, kwa. E David aste sa lager la. A li sel, a li sel, li aste sa lager la. Waw. Si ou poz David enn kestion, sa letan la, li dir, wi. Mo ena konfians ki Bondie pou tir mwa ladan. Mo ena konfians ki Bondie pou ed mwa ladan. Eski sa konfians ki David ti ena an Die la, eski sa konfians ki nou ena an Die la zordi, eski li parey? Non, pa parey. Pou nou, nou enn relizie la. Mersi Zezi. Ou trouve kan Die dir Zedeon, al lager kont Madian e lager kont enn sel om. Mo fer sa, mo fer tou larme de Madian vinn koumadir pou twa enn sel om to pe lager. Me dan larealite, pe lager larme la, pe lager larme Madian.